Асхыс аймаандағы крестьян-фермер хоныхтарының устағҷылары ӱс кӱнге парта кистіне одырыбыстылар. Оларға орындағы профессиональный училищеде чабан курстары азылды. Полған на курсант малнаң кӧп чыллар айғас парир. Че андағ даа полза, амғы туста устағҷы кізее аймах сурығларны пӧгерге килісче. Ол санда ахча сурии. Аны чарытча Хакас Республиканың Национальный банкінің пастых хорынҷызы Алексей Белобородов. Лектор ахчаны хайди парыстығ тоғындырардаңар, сан пиріс идердеңер паза анаң даа пасха киректердеңер чоохтапча. Кӧп кізі фермер поларға чапсынча. Че ол-пу сидіктерге урунып, ол киректі тастапча. Ну, хой чуун чӧрерге кирек тоже, но пу финансовый кирек самый кирек ниме полып парча ол. Потому что если ахчаның оңдайын пілбезе, тик полып парча хой чуун чӧргені. Аннаңар даа ахчаның хайди оңдайын пазын пілерге кирек, пілзе, вот, выгода полар. Пеер килгем ӱгрен аларға, кӧмес піліп аларға финанс саринаң, ну, вопростар че, чтоб позыма отчёт сдавать поларға. Асхыс аймаанда пу кӱнде 124 крестьян-фермер хонии. Оларның 10-ында ла хой турбинча полар. Пӱкӱле алза, пӱӱл 1 июньға фермерлернің паза аймах чуртағҷыларының холында 112 муң пас саналча. Хой саны ӧзеріне чахсы хабасхан аймахтың устағ-пастаа чуртасха кирген чӧрім. Аны хоостыра кізее 25 ине хой тикке пирілче. Ӱс чыл пазынаң ол олох сині айландырча. Хойларны, тізең, теес хоостыра пасхалар алча. Республика синінде мал санын ӧскіреріне ідӧк кӧп кӱс салылча. Хой идінең аймах-пасха чиис тимнеҷең завод пӱдірілер. Малҷыларға хабазып аймах программалар тоғынча, аал хонии техниказын аларға субсидия пирілче. Чабан курстары олох пӧгіннең азылған. Анда финанстар ла сурии ӱзӱрілбес. Ідӧк мал азығын пилетир паза мал имнир сурығлар чарыдылар. Амғы туста наа имнер сыхча, кӱстіг имнер сыхча, и ветеринар имҷі чох, можно постары фермерский хозяйстволар может имнеп аларға. Пу имнер, сығарылчатхан имнер пу курстарда, ветеринария курстарында прай чарыда чоохтирлар. Чабанға ӱгредер курстар тиксі республикада апарылча. Пӱӱнгі кӱнге Шырада 11, Ағбан пилтірінде 28, Пиде алты кізі сертификат алып алған. Пу кӱннерде Асхыста 15 кізі ӱгренче. Хакасияның аймахтарында